Hola, muy buenas a todos y bienvenidos a este nuevo vídeo de Microsoft Insider, y en esta ocasión lo que vamos a hacer es un unboxing y prueba de lo que es el Nokia Treasure Tag y ver cómo funciona. Agradecer de antemano a Microsoft que nos haya regalado este dispositivo, este pequeño dispositivo, a todos los que participamos en el tercer Summit de Microsoft UCoach, y nada, vamos a ver cómo funciona. Pues vamos a comenzar con lo que es el unboxing, como ya hemos comentado, y luego haremos lo que es la puesta en marcha del Treasure Tag para que así veáis cómo funciona y demás. Como cada una de las últimas cajas de Nokia, se abre de accesorios, se abre por arriba y tiene un sistema, este lo podemos quitar, y tiene un sistema bastante peculiar, pero no debería ser muy difícil. Lo siento si no enfoco muy bien, pero bueno, en el fondo lo que interesa es lo que va a salir de la cajita esta y no tanto así el unboxing. Aquí tenemos el Treasure Tag. Esta es la posición del derecho. Las instrucciones, a ver, ahí se ve bien. Y un adaptador más. Aquí, como podemos ver en la caja, lo que nos indican básicamente es el funcionamiento o parte de la información de para qué sirve este accesorio. Vamos a prepararlo un poquito y ahora volvemos. Pues ya estamos listos para hacer lo que es el análisis de cómo funciona las Nokia Treasure Tag. He hecho la sincronización antes con el dispositivo porque a partir de Lumia Cyan, si no se quita la batería del dispositivo y se vuelve a conectar mientras se sincroniza, es bastante problemático. Entonces, para no aburriros con un método que en el fondo cuesta un poquito la primera vez, luego ya no lo necesitas configurar nunca más, pues he preferido saltarme eso y pasar a enseñaros cómo funciona. Como veis, ya tenemos nuestro Lumia 925 y por otro lado tenemos la correa que irá asociada a las llaves, que en este caso es para lo que lo voy a usar, y una correa alternativa, que es lo otro que nos viene en el paquete, para si en vez de quererlo tener puesto en unas llaves, lo queremos tener puesto en una maleta, en un bolso o en otro sistema, pues poderlo usar de esa manera. Dejarlo simplemente en ese sitio, en ese bolsillo, y que nos avise dónde está. Vamos a ver cómo funciona. Desbloqueamos y ya tenemos la aplicación abierta. En esta aplicación lo que prima es la sencillez. Nos permite hacer la configuración, como hemos visto, o como he hecho yo, y ahora os voy a enseñar las posibilidades de edición que nos permite, y poco más. Una vez esté configurado, lo que nos va a avisar es si, por ejemplo, en nuestro caso las llaves están lejos del dispositivo y tenemos el Bluetooth activado, nos avisará para que no nos olvidemos que están ahí. Otra función que tiene es en doble sentido, tanto avisarnos si no sé dónde tenemos las llaves y por otro lado avisarnos dónde tenemos el móvil. Vamos a ver esa primera funcionalidad. En el caso de las llaves será tan sencillo como darle al play o darle al icono propiamente dicho de la etiqueta. Si le damos a la etiqueta, emite este pitido bastante agudo para que podamos encontrar las llaves con facilidad. De igual modo, si le damos al play, el mismo el de antes que el de ahora, emite el mismo ruido. Y luego la otra función que os había comentado es la inversa, que si le damos al botón que tiene ahí, que es el central, ya nos da el aviso de que nos notifica que llaves, que es como se llama la etiqueta, está llamando el terminal. Para en caso de que no sepamos dónde está el terminal, no sea necesario llamar, sino que simplemente dándole a este botón nos indique dónde está el terminal. Vamos a ver las opciones de edición que nos permite. Las opciones de edición están limitadas a dos cosas. Por un lado, elegir el icono en función de para qué lo vamos a usar, y nos da esta lista de opciones de iconos. Y por otro lado, nos permite ponerle un nombre a la etiqueta. A partir de ahí, lo siguiente que nos va a permitir es las alertas de etiqueta, si queremos que estén activadas o desactivadas. Y es para que nos indique cuándo se ha conectado o se ha dejado de conectar a esta etiqueta en cuestión. Una vez esté confirmado, le damos al
al visto bueno y listo. La otra opción es simplemente de nuevo para hacer la prueba. Si le damos, ¿ves? Este sistema es para indicarnos cuándo nos hemos dejado las llaves en un sitio alejado del terminal, de manera que sonará cuando esté alejado. Volvemos a poder hacer la prueba, pero poco más. Como ya os digo, es una aplicación focalizada simplemente a que conecte con el dispositivo, y una vez haya conectado no tengamos que acordarnos de esta aplicación nunca más. Solo nos tendremos que tener claro el conectar el Bluetooth para que funcione. Y es fundamental, y os recomiendo que si os compráis este dispositivo no tengáis el Bluetooth activado todo el rato, porque si no vais a tener un poco de locura a nivel de que se esté conectando todo el rato con las llaves, o que si tenéis las llaves alejadas se ponga a pitar sin motivo alguno, porque a lo mejor estéis en casa y estéis en la cocina o en el salón, tengáis las llaves en casa o en el hall y que estéis oyendo ese pitido, aunque en el fondo estéis en vuestra casa y no debería haber ese problema. Ese sería el punto de mejora que podríamos buscar dentro de este dispositivo. Por lo demás, como veis, el diseño es muy sencillo. A ver, ahí lo podéis ver, con el logotipo de Nokia por detrás. Como podéis ver ahora, este dispositivo funciona, como os he dicho, con una pila de botón, y al mismo nivel que el Misfit Shine, la ventaja que tiene es que tiene una gran autonomía y no necesitas tener cargador, que ya estamos hartos de tener 20 cargadores distintos y es un poco aburrido. También mejoraría el detalle de que fuese glossy. Prefiero que el acabado no sea brillo y que sea mate, porque en el fondo este dispositivo va a acabar rayándose muy fácilmente, como es el cargador de batería que tengo también de Nokia, el cargador o la batería auxiliar, digamos. Y la verdad que se agradecería que pensasen en hacer estas cosas en mate en vez de en la versión glossy. Ya ha tocado y va a volver a sonar. Ahí lo tenéis. Bueno, pues en el fondo esto es todo, porque la verdad, como ya os he indicado, esto no da para mucho más. Espero que os haya gustado el vídeo, y ya sabéis, si le dais a like, favoritos o os suscribís, seréis bienvenidos a nuestro canal y estaremos encantados de ayudaros en lo que podamos. Muchas gracias y un saludo. Si te ha gustado este vídeo, puedes hacer clic en el botón rojo y suscribirte a nuestro canal, ahí, en ese. Y también puedes hacer clic debajo en el botón me gusta para indicar que el vídeo te gusta y que quieres más como este. Puedes encontrar más información en www.microsoftinsider.es, donde hablaremos sobre Windows Phone, Windows, Office, Xbox y mucho más.